Изеннер, сірернең хада пазох Сибдей Том, піс анаң андар узаратчабыс кибелістернің киреен, мин чоохтапчам позымның кибелістерімнеңер, хығырчам позымның пасхан тоғыстарымны, я, мына пу кибеліс чыындыдаң «Илбек чазы паза Великая степь» адалча. Пӱӱнгі чоох пістің пӱдірілер амды пу чыындының сӧс алнында пазыл парған ысых чооға, мин аны иди адапчам, орыс тілінде ол кір парған манифест теен чіли. Манифест нимедір ол, литературный манифест орыс тілінең чоохтанза, ол полған на чайаачының алай ба чайаачылар пірігізінің хайдағ-да мындағ программазы тіпче, ӧӧн кӧрізі, чайаанға ӧӧн кӧрізі, я, чайаачы киректеріне ӧӧн кӧріс паза хайдағ-да чӱрексініс, постың халыхтаң парчатхан, халыхтаң сыхчатхан миистің тоолызының, я, сағызының прай пу піріктіре алылған ниме, ол хайди-да манифест чіли чарлапчалар. Ну, кӧрімге алза, пілчезер кӧбізі, неке, Маяковский, Владимир Маяковский пасхан манифесттер, я, футуристтернің манифесттері, анаң даа пасхан. Акмеисттер олар, пістің Россияның, пу алза, орыс литературазын алза, поэзиязын, я, оларның манифест кӧп килген. Че орыстар даа, олар постары даа хобырғаннар пу Кидеркі чирінің, Кидеркі чирінде мин чоохтапчам Запад теені, Кидеркі чиріндегі чайаачыларның, футуристтер, олар Италиядаң кӧрімге хобырылғаннар, я. Мин дее ол кирекке кӧгізіп, пасхан полғам литературный манифест тадарлап. Пістің хакас тілінің андағ хайдағ-да, ол, мин аны адапчам ысых чоох, ниме тың пазылбаан полған, мин андағ тоғыстар кӧрбеен полғам. Моисей Романович тада алза, ол хайди-да ӱнетін андағ иди чарлабаан полған позының чайаачы оңдайларын чізе. Мин, арса, мин пілбинчем, арса, кем-де пасхан даа полар. Аннаңар даа аны сағынып, пу чыындыда мин чайап салғам ол ысых чоох теен ниме. Мин аны адап салғам тюрк авангардының ызых чооғы. Хайдағ сағыстар, мин пурнада тексттерді хығыр пирем, но мин чахсы тыңнап хығыр полбинчам, пу читіре тосхамны киді чізе, хайди сынап хығырығҷылар хығырчалар, че мин идеязын, ӧӧн сағызын чоохтап кӧрем. Но пурнада тексті хайдағ полған. Тюрк авангардының ызых чооғы. Илбек чазы. Пурунғы сымзыр хайынча ам даа іскер кізінде. Кидеркі чирінде улуғ суулас. Ол суулас тепірде амды пістің хулаабысха Иисус сыбыранызынаң. Иң не пастап тӧреен Сӧс. Сӧзі полған Худайдаң, Сӧзі полған Худай. Че Сӧс чазыдаң арса сизінмеен полҷаң пурунғы чоным. Чох, Сӧстің хылыс осхас читиине пурунғы тастар киречі полыбысхан. Пӱӱнгі туста Худай пазох ла, кізі оңдайын сынапчатхан чіли, хара пас чонына тардыбысты, ікі пасха ла сӧстер аймағын. Піс махтанминчабыс ӧтіркестенерге ниме ӱчӱн? Че орыстар амды чолыбысты пастапчабыс. Че орыстап амды чолыбысты пастапчабыс Кидеркі чирінзер, тӱрктеп тізең, іскеркі хуяғын синербіс. Амға теере илбектіглернің аразында улуғ сағыстанарға чарадылған, хайди сизінче пістің чӱреебіс, пурунғы тӱрктер поэдіне. Хыдаттап паза тӱрктеп кирт салған ол урабас пічіктерні. Соонаң хыйға Навои ікі пасха тілнің улуғ чорығын тигірҷе ал чӧрібіскен. Нинҷе іскеркі поэттер тастабаан ол кибірні. Амды зе піс. Но пістің пӧгін тӧстир кирек ӱзінҷі каганадын. Хазназын нимес, Хан Тигір пілізін чайарға аймах чонға, хайди славяннап паза тӱрктеп. Пір чонда ікі іҷеліг полбаан, хыйғы тастапчабыс Пісте зе пар. Пурунғы «Слово о полку Игореве» паза Кӱлтегин Тоньюкук пічіктері мына хайдаң пістің пайыбыс. Ол полбаза, тоғынызарға даа чӧрбес Шумер дее чонынаң, тоғынызарға сӧс палғанынаң. О, пістің чолыбыс, илбек килер тус. Сағам за поэттер пірдеңнеп, че сообысча, ікі ханаттығлар тигірҷе, ах хустар чіли ырларын чайарлар. Стих палған узыбыс саңай даа уйан ползын. Че тигір хуяғын кӧрерзер, тигір сымзырығын сизінерзер, пу чазығ пілбеен кибелістерде. Пістің авангардыбыс Европа хаңалҷыстары нимес, ол ікі хылыс хурчан салған алып. Хылыстар чіти ағын сӧстерібіс ікі пасха ли. Ол ікі пасха чӧріс, пространство. Ол ікі пасха тус, время. Европа оолларының андағ пӧзік чорыхтығларны таппассың даа, че пістің ызых чооғыбыс Худайдаң. Ӱзінҷі тӱрк каганады хойыпча чазығ читіре сӱӱлбеен сӧстерібісті. Іскеркі паза кидеркі ыырлазын чох ит полбааннар Пушкин, Тютчев, Блок, ол тоғыс амды артылча тӱрктерге. Пісті Худай кӧрізі. Ноға ба, орыс поэттернің хайзы даа ікі чӧрістіг полды низе. Пістіңнердең зе Навои, Сулейменов, паза тӱрк чоны. Айланызыбысты тоозарында, ӧӧркі худайларында азынчабыс. Чолыбыс ачых ползын, сообыс туюх турзын. Кӱн чілинең хада іскеркі чирдең тӱрк ренессансы сустал тур. Хурай. Вот мындағ текст пазыл парған полған пу кибеліс чыындызының алнында. Но, мин санапчам, пілер кізі піл полған, хайдағ сағыс мында чоохталған пу, ну, манифест оңдайнаң, я. Ӧӧн сағызы мындағ, мин аны хайди-да чоохтаан полғам, ікінҷі кӧзідиинде неке, пу чыынды «Илбек чазы», «Великая степь», ол кире чіли кирек полған пістің тадар чоныбыстың пӱӱнгі кӧрізібісті, пӱӱнгі пілізібісті паза сизінчеткен оңдайыбысты, пу чир-чайаанны чізе сизінчеткен оңдайды, чарыхты сизінчеткен оңдайы. Пӱӱнгі туста тадар чоны, тӱрк чоны ол ікі тілліг, ікі культуралығ, ікі илбек цивилизацияның пілістерінең пик налысчатхан чон. Ол орыстарның, я, мин аны славяннар тіпчем, паза ол тадар тілі, ол тӱрк, паза цивилизациязы, я, тӱрк цивилизациязы. Ол ікі килкім цивилизация Евразияда, ол ікі килкім чоннар налысчатханы, я, тадарлар тӱрк чоннарның пірсі полча, я, ол піріктіре пірсі полча. Анаң сығара пу сизініс хайдағ-да чарлығ, а тӱрк цивилизациязы піди піріктіре пір сизініс оңдайнаң пір халығ хайдағ-да кӱстенчеткен иди полчатхан, ол халғанҷы 200 чыл хылынзын, неке 150, 200 чыл, ол амнаң піди чарых иди толдырзын тӧреен ниме, ол амох, чоннар, тӱрк чоннары удур-тӧдір, мағат піди чара адынып таа полза, піліс полғаннар, кӧрімге алза, пар тадарлар, я, пар сойаннар, шор чоны пар, я, алтайлар пар. Піс хайди-да сойан чирінде алза, піліс полғабыс, аттарыбыстаң чахсы, пістің аттарыбыс пол парғаннар, хакастар, я, позыбыс. Аннаңар ӧӧн сағыс, мында полған кӧзіт пирерге, тадар чонның ол ікі пілініс, ікі оңдайлығ пілініс, нимезін. Но аны, пу хайди дее хыйға сағыс ниме ол, нимес ол, хыйға сарана нимес ол. Кізі, литературный чолнаң парча, ол чарлапча, ноза, нименеңер мин пазам кибелістерні. Кӧрімге алза, Моисей Романович ноо нименең пастаан, аның пастағы чыындызында ол тусха килістіре кибелістері салыл парған полған, анда, ну, кӧрімге алза, я, пу, ол туста СССР-да коммунизм, коммунизмнің сағызын, идеязын тӧстеп, андар парчатхан кізілернің идеяларын ниме итіп, анда ағаа килістіре темалар полған. Піс аннаңар, мин сағынчам, Моисей Романовичтеңер алынҷа кӧзідіглер итіп пастим, тӱрче полбиннең чізе, ол алынҷа чох. Валерий Майнашевті алза, аның пастағы чыындызында, орыстап чоохтаза, пу природа теен темазы мағат парча, ол хоостапча, ол хоосчы чіли хоостапча кибелістер, сӧстернең, я, ол чир-чайааннаң, чир-чайаанны, кізінің ибіркізін, ол арығны хоостапча, ол хусхаҷахтарның ары пасча, я, кізінің хайди-да теелізінеңер. Вот, Валерий Майнашевтің ол. А минің пастағы сборниктің пу хайди-да ол мындағ цивилизационный сурығлар, ноға-да, вот ноға-да андар мин килгем, пілбинчем, но хайди-да аннаңар, сағынарға сағыс полған. Цивилизация, тадар цивилизациязы, я. Нимедір ол тадарлар, ноға піс тадарларбыс, хайди піс тадарларбыс, піс кемнербіс, ох, хайди-да пу. Мин не Сибдей кем нимеспін, а чон прай, а мин Сибдей ол чонның хоостыра хайди мин кӧрінчем, я. Мындағ сурығлар, вот. И пу манифест «Ызых чоох», «Ызых чоох», мин аны адапчам, тадарлап, піди пазылған полған. Алғыс ползын кӧрген кізілерге, сағам пу кӧзідіг хысхаҷах пол парды, кибеліс чоғыл мында, кибелістерні хығырарбыс соонаң. Че, мин сағынчам пазох хатабызарға, кем пу чыындыны кӧрбеен, пу чыынды чоғыл тіп сағынчам, мына библиотекада ла таап аларға чарир. Пу хакас литературазында, хакас поэзиязында, мин санапчам, хайди-да мин андағ ниме ит кӧрерге сағынғам, литература же манифест орыстап чоохтаза, тадарлап мин аны чоохтапчам. Сӧстің ызых чооғы. Пасчатхан кізінің ызых чооғы. Че алғыс ползын кӧрген ӱчӱн, сірернең хада пӱӱн полған Сибдей Том.